Tapi kalau saya menelitinya melalui akhlak. Apa yang berhubungan dengan batuk, apa yang berhubungan dengan pilek itu berhubungan dengan akhlak sehari-hari. Batuk itu berhubungan dengan mulut, lidah, tenggorokan, pita suara. Pilek itu berhubungan dengan mata, hidung, telinga itu juga bisa. Otak depan itu berpikir. Itu berhubungan dengan itu. Jadi suatu bentuk penyakit yang muncul di daerah letak-letak organ-organ seperti tersebut, insya Allah berhubungan dengan organ tersebut yang digunakan yang kurang manfaat atau bahkan tidak manfaat sebenarnya. Jadi kalau orang batuk biasanya diawali dari orang tersebut itu kalau bicara ngotot, ada penekanan, ada emosi, ada ego, ada kekakuan. Titik-titik batuk itu insya Allah seperti itu. Bukan berarti loh itu orangnya diem tapi dia kok sering batuk. Nanti dulu diem betul yang kita lihat, tapi nggak taunya di rumah kalau ngomong ngotot terus. Nah kan nggak tahu. Diemnya hanya di depan kita atau di depan umum, tapi kalau di keluarga ya ngotot, ya emosi, ya kaku, ya mengatur, ya ego dan sebagainya itu tadi. Nah, insya Allah kalau memang orang tersebut itu dosanya dianggap oleh Allah Ta'ala cukup, jadi dia melakukan aktivitas itu tuh bertahun-tahun. Tapi memang sebenarnya bisa nggak bertahun-tahun, sebenarnya berbulan-bulan nanti dimunculkan batuk oleh Allah Ta'ala, munculkan pilek. Berbulan nanti baru sembuh beberapa bulan nanti batuk lagi, atau baru sembuh beberapa minggu batuk lagi, seperti itu tergantung Allah aja. Jadi kalau memang batuk itu terus-terusan setiap hari dan setiap menit, itu TBC biasanya. Langsung sudah. Biasanya TBC kalau itu. Jadi dokter sudah mengkelaskan namanya TBC. Ke paru-paru jadinya Pak Ustadz ya? Ya ke paru-paru, jadi maunya batuk terus karena paru-parunya ada yang bergetar istilahnya, sehingga menjadikan rusaknya organ-organ yang ada di paru. Nah kalau khusus batuk ini di daerah tenggorokan, di situ ada macam-macam. Ada yang seperti radang, itu berarti ada amarah. Ada yang gatel di tenggorokan. Gatel tenggorokan itu berarti orang tersebut itu pengen sekali ngomong ya. Jadi kayak kamu tuh lagi batuk, cirinya apa? Gatel. Nah itu berarti kamu punya ciri mau ngomong aja. Jadi mau ngomong, maunya itu ngomong aja, apa aja diomongin, nggak manfaat tuh diomongin. Nah itu ya kendala batuknya ya akan muncul. Nah itu bagaimana sih kok Allah bisa memberikan batuk pada seseorang? Itu memang batuk ini kan sebenarnya penyakit yang kelihatan ringan, tetapi kalau berhubungan dengan bicara, orang batuk itu akan lebih sering daripada orang yang kena kanker. Ya betul. Batuk, pusing itu lebih sering daripada orang kena penyakit kanker, gagal ginjal, gula darah yang tinggi, itu lebih sering batuk atau pilek atau pusing. Kenapa? Sebenarnya batuk atau pusing atau pilek itu berhubungan dengan keseharian kita. Oh berarti kualitas kesalahan akhlaknya lebih ringan dibanding yang itu? Lebih ringan, tapi itu setiap hari dikerjakan. Rutin istilahnya. Jadi sebenarnya itu pengingat dari Allah Ta'ala agar kita paham kalau kita sering batuk itu berarti ada bicara kita yang memang ada penekanan, ada kekakuan, ada marah seperti itu. Nah disitulah sebenarnya dikeluarkan oleh Allah Ta'ala. Terus dia sering batuk, walaupun nanti batuk 2 minggu, 3 minggu, sebulan hilang, baru 2 minggu, 1 bulan batuk lagi seperti itu. Sebenarnya tanda bahwa dia diingatkan bahwa bicaranya dia sering tidak manfaat. Itu seperti itu. Jadi kalau seseorang yang batuk harus berpikir bahwa ada yang tidak manfaat dari bicaranya, entah itu penekanan, entah itu kekakuan dalam bicara, entah itu egonya, entah itu amarahnya, entah itu maunya ngomong. Kan ada orang yang
Kalau ada orang lain itu ngomong itu ngajak debat mamanya, itu gatal biasanya rata-rata sama radang. Nah, di titik itulah sebenarnya orang harus berpikir, oh berarti ada bicara yang tidak manfaat. Nah ya sudah, kembali jalan Allah yaitu tobat, mohon ampun terus menerus, mohon ampun, kemudian dirubah cara bicara itu ya biasa, tidak ngajak orang itu debat, tidak menekan, menyuruh itu tidak menekan. Menyuruh menekan itu ya sama sebenarnya, itu dari cara bicara. Nah itu akan terakumulasi terus menerus. Nah di titik itulah seorang muslim harus paham bahwa dia harus hentikan bicara-bicara yang tidak manfaat seperti itu. Jadi batuk bukan dari bakteri, menurut saya bukan. Bakteri itu, semua bakteri udah ada di dalam tubuh kita sebenarnya, tinggal mana yang akan muncul aja. Nah, muncul itu bukan bakterinya tiba-tiba hebat, nanti ditanyain bakterinya hebat karena keadaan tubuhnya kurang baik. Keadaan tubuh yang mana? Makan normal kan gitu, istirahat normal, kemudian dia batuk lah, kan dari mana itu bakteri muncul? Nah itu enggak dari polusi udara gitu. Iya boleh sih sebenarnya, tapi kalau mencari-cari itu nggak akan selesai. Kalau saya itu dari bicaramu yang tidak manfaat. Jenisnya apa? Gatal. Kamu pengen sekali ngomong, kalau ada orang ngomong itu pengen sekali ngelawan atau apa namanya itu? Argumen. Memberikan argumen-argumen yang sebenarnya argumennya malah nggak manfaat sama sekali. Nah, kalau udah gitu istighfar aja, mohon ampun, nanti gatalnya mulai hilang. Seperti itu, insya Allah. Wallahu a'lam. Kalau pilek itu hidung itu berhubungan dengan lingkungan dekat. Loh, kenapa lingkungan dekat? Hidung itu untuk menarik udara di sekitar kita. Itu berhubungan, pilek itu kan keluarnya lendir dari hidung. Betul. Kalau keluar lendir berarti yang di dalam itu panas. Panas. Kenapa? Seperti mesin mobil, kenapa ada air radiator dipergunakan untuk meredam panas mesin. Jadi sebenarnya secara harfiah, secara fisik itu Allah itu punya radiator. Jadi kalau ada di daerah situ panas, keluarlah lendir, dan itu dikatakan pilek. Ya, nah pilek itu memang akhirnya menjadi penyakit. Nah, orang yang sesekali pilek atau beberapa bulan selalu pilek itu biasanya berhubungan dengan sesuatu yang berhubungan dengan dekat, orang dekat, lingkungan dekat. Panas, mata itu melihat, otak ini berpikir. Jadi lingkungan 1, 2, 3, 4 seperti itu. Nah, 4 titik itu dia lakukan. Jadi dia melihat di lingkungan dekatnya, kemudian dia mikir ada kejengkelan, udah, dan dia terus ngomel jengkel. Nah itu nanti lama-lama dia paling hobi pilek nanti. Jadi seperti itu. Maaf Pak Ustadz, itu pilek itu kan ada yang ngalir, ada yang mampet sampai di sini tuh di kepala, rasa seperti cekot-cekot. Itu sama penyebabnya? Sama lah, sama. Insya Allah sama aja. Kalau memang ngalir itu berarti panasnya lebih keras gitu. Ya, lebih tinggi. Kalau hanya diam panasnya dikit-dikit aja. Makanya dia hanya mengunci, akhirnya itu menjadi mengental di situ. Ya, betul. Insya Allah hanya seperti itu. Jadi tapi itu dengan catatan sama orangnya dengan iman yang lebih bagus, nanti Allah baru dikeluarkan. Tetapi kalau dia ngomel aja di kantor, ngomel di sini, nggak pernah pilek, ya itu memang imannya nggak bagus di hadapan Allah Ta'ala. Loh, walaupun dia sholat, iya, sholatnya dia kan belum tentu kepada Allah. Betul. Sholatnya dia bisa aja agar dapat pekerjaan. Jadi berdoa, apa yang tadi masalah tentang batuk, yaitu bicara yang tidak manfaat, ghibah, atau penekanan dalam bicara, atau ada arogansi, atau marah, atau kekakuan dalam bicara dengan nada-nada yang tinggi, itu mohonkan ampun. Kemudian pilek sama, melihat, berpikir tidak cocok, jengkel, dan jengkel. Itu tobatlah pada Allah. Mudah-mudahan Allah mengampuni dan insya Allah sembuhnya cepat. Amin. Wallahu a'lam.